falava o Radio TALA FOU mole nei Aso Lua. O le wala a wailu mo le whaamasino sili le whaamasinonga mo lunga i le asona nafi. Le mata upo pe antu ina atu waile tau sanga alwaanga wha upo whai le HRPP. I le whaamasinonga e whatatau le te tau na whaawa no le na fōle te maitai palimia. O no wale tu e whaatotua ina ola na whainga malo. Na tala sanga ilo ia tu la e mo le whunga whetalai al palimene. Leo fisa loya sili ma le fast. Ina ia tau talo pole ni mata upo. Se ia mai ala whanatanga al palimene. I le aso. Natali e le whamasino sili lea talo sanga. Ma tau talo po waile nei mata upo. I le asa tofke le vai aso nei. Inisio tala. E o atu se fulu i tula na motosia mai ele tise inisio vanga upolu. I le aso na nafi. Ai se fasil silanga malusi anga tau ele tise le EPC. Na ta uai. O se whaale e tonu le laina ele. Underground. I le vau fulu a soma fianga. Na mafuai na motosia le au nanga tau ele tise. Whamonia mai fo ile motosia ele tise mo upolu atua. I le aso na nafi. Na mole mawina iata na whaasala lau solo ele EPC. Na ngalulu e whaasala atua il au whengalwenga i le aso na nafi. E fo ia lea whaafita auli. Lena toi amata ola mai le pao i le afiafia nafi. Au isi na whaato a ola mai le poa na po. E toa tele lawa lea tunu una whaitia le umia na pea i le pawa. O na wali suawa ia inisio olua. E mo mio na tu aisa. Ai meisal whaaleanga ina i unisio me toa tino ainga. E aru ile le tise. Pei taisa ano sa ia pea nisi fo i o lea tunu. Ma avele whaamalo i le au whengalwenga le EPC. Paule fasile loto fasile i pea le toa tele. Pe ole a alwai pe wha pea si a tātou a mio. O le whaima pe mai. O le ele tise. O la susana te anieina malanga tuele sui tau vau Samoa. Le tamai tai ani kolina a kui. I le tau vangol sa ilia se la le leer ke lope. Li mis klopo lua felwas fulfa. Lea wha tau tai tono Cambodia, Thailand. Mo le lua vai aso. Ta uel tamai tai ani kolina o la na mautau ave le tau vanga. O le tama whaile e whalau iloa na tūmanga wha Samoa. O na lo na tali tonunga. O se tasi ni awa no tāua, e whailo ailanga anga nuu. Ina ia tinu ese ona sumalua lalangi, i tono le tauwanga. O tapenanga umani kolina lo whatu pel company telefoni le Vodafone Samoa. Ma o lana langalango au tū fo ilia ilia tauwanga. E peana sila fia. O le taimilo na lua le nei wa awa e tuaisi suya Samoa il sa ilia leo si tau salar ke lope. Le ana tūlanga lua il tamai ta ia heilani brokerupu, ili tauwanga le misklopo lua fe luas fultolu. Ua lua nei Facebook pages o whaingoa il fast. O leisi Facebook page o whaingoa il fast party. O leisi Facebook page o whaingoa il fast government. I se whasila silangan tu ina ane le Facebook le fast party le vayasona te anei. Na ta ua e na o le tasi lawa le itu lau alo i alwanga wha upawhail wha tuatua i le tua Samoa o tasi. O na o le fast party. A isi ima Facebook. O ne Facebook e le moni e tau whasisea po le fake. Ta ua fo i lea whasalalonga wha amole mole. E li poti le Facebook le tau whasisea. Whai mai le tu laule nei le fast party. E leise mea ta o se fast government. O na o le Samoan government. Ai le tali mai le Facebook page le fast government. Na ia ta uai. E sa o tasi lawa le fast party. A le Facebook fole nei le fast government. E whaonga ina lea mo whaamatalanga saa mai le kabineta. Ma e mana o le kabineta. Ina ia iloa e tangata whaamatalanga saa ma le whaamaoni. O le masani mai le telo tau sanga umawai. Ina le tasi lawa le awalau i mai e whamatalanga mai le kabineta ma le malo. Wana o ala whaasala lau le whainga malo Samoa. Po le Samoa government. Pei tai se taimi mo mole nei o whaonga e se ingo se pati. E whapipi i whaatasi ma le government. E pei ona iei le fast government. Malana Facebook page. I tala muli muli. Ua pine arul au taito alua ali il ta alonga volipolo i lunga le matawhanga. Po le beach volleyball. I le taamina sanga voli o whaingoa ina. O le pro tournament. Lea sa whai e hapai au kilani New Zealand. O le ali i atu patala talia mai lafio anga papauta ma le ali i a Lorenzo Manaima mai lafio anga o whangalii. Na whai ma awifu o le atinu uile neifa anga tama. E tolus fulma lima au mai atinu ese lalangi na ia i leta amilasanga e au fia i Samoa. E to ono le amalanga na malanga atua i lea wha amoe moe e au fia i tamata a alo e to alua ma le ali i whaia o ngai a ineliko tui wha atase i malepulenga le asosivoli a Samoa. Ta ue le ali i atu patala talia. E ui el se mi mole ne umalanga atua i le nei ta alonga o lona fianga ua mawale ai mal tapua inga le atinu. Na mamoli le anga whawhetaya nei alo le atinu i le tapua inga Samoa. E pea na mone mawina le to o tele i lunga o pinga tawhailangi i le whai unga le vai aso umawai. O le whai unga le vai aso nei e fuafua te ta alo i se ta amilasanga le e whai ai maunga nui i New Zealand. O tātou tala fau nā mole nei Aso Lua,
Tofa soifua.